Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon Vivo TV channel-ona, ia channel-o na·simang salantini dingtang dingtang koborrangko knasona gita man·enga. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·e donangpabo, jedakode salantini ong·a obostarangko na·simang knasona gita man·gen. Da·o koborko sulsul dake knaskana. A·doko maini a·sel me·su samjakrang aditana dam rakenga, a·dokni CM talate on·anga. A·doko bosturangni damrang nangana batpre tang·dongengon bosturangni dam rakani ja·pangni bosturangko antiba bajarrangona sokatanio pangchaka inenba a·dok sorkari talate on·anga. A·dok sorkaride nangchongmotgipa bosturangko a·dokona sokbate on·nasan man·aia ine Chief Minister Conrad Sangmaba aganataha. A·doko mingsingbatgipa bosturangko tik ong·e sokate on·na nanga, uarangko sorkari nirokenga, ua aganangdapkuaha. Bosturangni dam rakanide mingsingbatgipa a·selde uan bosturangko ra·biniosa pangchaka inenba ua aganataha. Maina bang·bata bosturangkon damrangko badingchewalgiparangsa tik ka·a ine Conrad agana. Meghalayako man·chape a·songo me·su samjak aro bolam bitirang damrang dugapile tang·doaha ine nikna man·a. Shillong me·su samjakrangni dugapile dam rakani ja·pangde Assamo chi bana re·ani a·selba ong·enga, jeni a·selan wholesaler biaprangona bosturangko komie sokenga aro uani giminsa bosturangko dam rakpile rakatneo ong·enga inenba aganataniko on·angaha. Da·o minggipin koborko sulsul dake knaskana. July-ni 7 tarikona a·doko mikkarang jimbewangnaba gnang ine talate on·anga. Ia antioni Meghalaya a·doko man·chape salgro salaramjol gimikon mikkarang wagniko Indian Meteorological Department agansoani gimin re·baenggipa July-ni 7 tarikona kingkingde a·doko mikkarang jimewangkugen inenba talate on·angaha. IMD-oni uiatani gitade ia sal somoirango mikkarang warongengan baksana Bay of Bengal-o balmundiri walani a·selba salgro salaram a·dokrango mikka balwa ta·rakani badinaba gnang inenba agananiko on·angaha. July-ni 7 tarikona kingkingde India a·songoni salgro salaram jolrango komia ong·jaoba kragitan mikkarang wagen inen IMD parakataha. IMD-ni parakatani gitade, sal bongani gisepo Meghalaya, Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram aro Tripura a·dokrango 64.5 mm-oni 224.5 mm ong·e mikkarang wangnaba gnang inenba talataniko on·anga. Da·o minggipin koborko knaskana. Kuwaitni bidingo Meghalaya CM Union Education Minister-ko grongenba agangrikanga. Adita salrangna skang Common University Entrance Test-ko aganataniode Meghalaya a·dokni bang·bata chatro chatrirangan chel·a biaprangosa center-rang dakani gimin a·selo chatro chatrirang bang·batan Kuwaitko serikna man·tokjahani gimin a·dokni chatro chatrirangna Kuwaitko sepiltaina cholko on·china aro a·doko Kuwait center-rangko kulie on·china gita didienba Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Union Education Minister-ko grongengaha. Meghalaya a·doko adita biaprangkon Kuwait center-ko dakatna gita dabiatengon ia kamna ma·mong sorkari didia gita Shillong, Tura, Jowai, Nongstoin aro Williamnagar jilarango gipin ajalrangkoba man·chape altubatgipa ong·gen inenba gimik jilarangko Kuwait center-rangko kuliachengna gita Union Education Minister-ko mol·molaha ine Sangma parakataha. Da·o minggipin koborko knairangskana. Me·chikrangna laljokaniko on·na gita ja·kurangko de·china TMC didia. Meghalaya a·dokara me·chikrangkosa jatchi de·gipa aro gamjanrangko on·rikgipa a·dok ong·genchimoba, me·chikrangni kosako ong·gija dakanirang batoroengani gimin Trinamool Congress ong·gijaniko parakatenba, me·chikrangna naljokaniko on·na man·na gita ta·raken ja·kurangko de·china a·dok sorkariko didiata. Meghalaya a·doko me·chikrangko kosako ong·gija dakani case-rang batroengani gimin chinga namen jajaengenga ine aro me·chikrangna naljokanirangko on·na gita ta·raken ja·kurangko de·china sorkariko didianga. Me·chikrangni kosako ong·gija dakgipa manderangna rakbatgipa sastirangko on·na gita niamrangko bilakbatatchina aro kal·akako man·gipa me·chikrangna nanga gita dakchakanirangko on·china gita sorkariko didianga ine TMC-ni chadambe dol dilgipa Richard Marak parakataha. Indakgipa neng·nikanirangko man·e donggipa ba ja·ku de·anio dingtang dingtang dolrang baksa banggrime kamko ka·china gitaba TMC didiata. Me·chikrangna nanga gita naljokanirangko on·china sorkariko didiatengon indakgipa case-rang ta·rake jako ra·na man·a gita police-rangko bariatchina aro indakgipa case-rangko jako ra·gipa police-rangko nambate training-rangko on·china gita marakdedetaha. Dos dakgipa manderangna ta·raken sastirangko on·na man·a gita fast track court-rangko kulichina, kal·angako man·gipa me·chikrangna sana bananiko on·ani gita dakchakaniko on·ani aro ku·patanirangko on·na man·a gita chu·gimik cholrangko on·china gitaba TMC-ni youth leader sorkari didiataha. Iasan da·alni koborde, minggipin koborko knae ra·sona gita channel-ko subscribe ka·e donangbo, nisoenggipa sakantikon mitela.